Ale, ale. Ai. Adi agak mapalu asan. Mara bisa anyut, Bu. Nah, tuh, Bu. Si latihan, Ben. Bes lais penabuh itu. Lebih bina kutikan. Nggih, luar biasa. Tepuk tangan untuk Sekaa Gong Petran Jaya Abadi. Yén suba né ngambelang jeg asli né. Ki, hai sing nyah juga nyah. Nih, zaman uling zaman Belanda, zaman Jepang. Dari era Presiden Soekarno, Soeharto sampai Praroro. Hebat. Suksma, titiang sareng sami. Akhirné maan ngayah niki malih pun wénten 7 tahun titiang ten tangkil mriki. Aduh. Kelusan sing alih. Oh, oh, peluk-peluk ah. Oh, nah, yé, nah, nah, yé. Yé, nah, nah, yé, nah, yé. Aduh, ini gumi seni ini. Gumi tempat peradaban seni yang luar biasa menjadi junjungan Ida Betara sami. Gumi ini madan junjungan. Junjungan para insan seni, junjungan. Sinar pun datang dari sini, Teja. Gus Teja tuh. Ulian bongkol tiing nyidang terkenal. Ulian bongkol tiing, bibirnya misi medang itu. Tuh, kéto leluhur di Bali, asal nyak mautsaha, asal nyak mengajegang seni, jeg astungkara Ida Betara Sueca, punyo sejahtera. Ini ingin bercalonarang selamat dari gangguan hujan. Misalnya ngigel di sayan mengui, mapajengan rangdané mamantel kanti pesu kéto. Jumah jangé kanti sing ngidang masolah itu karena memang cuaca. Dan hari ini astungkara titiang sampun komunikasi dengan Ida Betara Indra ring luhur. Dan akhirnya dipertemukan dengan Sekda Bali Bapak Dewa Indra dan nanti ketemu dengan Kadek Indra. Dan astungkara pang nyak lancar. Nah, pang nyak lancar nih. Karena iraga orang di Bali sing keneben apa ané pasti sing ada. Itu pasti kejep. Rumah dang itu. Wih, sun ngomang Dharma Wacana gara-gara cotton bud mati. Percaya dan cotton bud pengidukan kuping itu. Nyebrang di jalannya serempet truk. Ih, gara-gara cotton bud. Gara-gara merokok bisa mati. Sing. Oh. Tapi sing monyo nak gara-gara merokok mati. Bisa masih gara-gara pelih memunyi mati. Kobra aja kemunyi. Aku pelih memunyi tuh. Betawang kobra teko kene, ye, Wayan, swastiastu, cetot ke bungut. Mati. Nak pelih memunyi bisa mati. Makanya raga di Bali aja ini kengken ngeraos pang seken, kengken memunyi pang seken. Cara berbicara diatur, termasuk cara makan diatur. Nak cara ngajeng atur di Bali. Yen ngajeng kone harus negak. Masila sambilang nampu ajengan, to ngajeng. Yen mawanci, nyiun adan. Yen sambilang nyongkok, ngleklek. Yen sambilang makakep, mantet. Yen sambilang maken pules meneang batis, to ngamah kone. Nah, genep-genep adane. Makanya di Bali niki nak unik. Yang berpikir asal bo rene ke griya, unik aine ke puri, jeg ngomong halus bo keweh. Adane bisa ngap ngomong awak. Bungut yang ini kita dengan ngonrem nih. Ih, ngongkon ke griya, ke griya ngap. Sing bisa matur, tenang, geng. Cek apa aja bisa bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Dia nak lingsir, sulinggih, tu berada nak nasionalis jadi bahasa Indonesia, bahasa Indonesia ngomong. Oh, oke, oke, oke. Ketika swastiastu, Ratu Pranda, apa kabar? Oke, doang. Wih, sombong. Cing ajegang Bali, pang sing ngomong ajeg Bali harus belajar dari bahasa Bali ngap. Oke, tuh. Oke. Dija masuk, yang di Jawa, gitu. Wih, oh, di Jawa bener. Pemakalo di Jawa, ampun 3 tahun. Bolak-balik. Ten, bin kemo bin mai nika madan. Tuh madan bolak-balik. Ten, bin kemo nginep, bin mai, ten bolak-balik adane. Ya bolak-balik tuh kemo negeri tuh bin balik, tuh bolak-balik adane itu kan. Nah, cien bo gitu. Beda mulai kemarin tuh. Gas. Cek bahasa Indonesia aja nih, maklum di Jawa tuh. Bahasa Bali aja, Kang. Oh, kayak gitu. Mana apa ke mulai? Kereta geni tuh. Kereta geni, kereta api. Oh, tambah halus tuh. Oh, kereta api. Mendi mara tangkil? Yang kadung ke griya sungkan mara. Apa tuh? Rumah sakit tuh. Tambah halus di Bali. Mengajeng dereng. Mau ke pernah malu? Nggih, nggih, gitu. Kita ngajeng. Ngap? Janu. Adi mengkelo. Kadung kenten makarya adeng penyurianan banteng. Apa tuh telur mata sapi tuh. Karena yang ngomong jani bahasa halus di Bali itu banyak generasi kita yang melupakan bahasa Bali sebagai bahasa ibu. Contoh, ngelah ental banten ina. Kanti berek entale. Ngelah keris bakti nina sing taen abuta. Makanya niki pelajaran bagi kita bersama. Ketika kita memiliki tamian leluhur, harus dibuka, harus dibaca, dan harus dipelajari, tetapi sesuai dengan fungsi dan situasinya. Mana liu jani nang lantal sudah diwas dari tunang badan meketis terus kreyeh berak entale. Ngelah keris kanti barak di ngantene keris salon anggon. Nah, keris niki ada catatan leluhur zaman pidan. Makanya di Bali keris niku banyak ada, di Indonesia terutama. Ada keris John, keris Dayanti. Sorry ye. Omone bakal ulu-ulu. Dalam hati kene pada kata, "Wah, ulu-ulu ke pipisnya amau," gitu. Nah, tapi nak mula kita saudara maning iraga dadi penghibur, tetap di balik memberikan edukasi harus ada pesan yang terselip dan terlipat sehingga kita tidak pernah melupakan para leluhur-leluhur yang sudah membesarkan Bali. Napi mawinan yang matur kadi asapunika duaning niki gumi pariwisata. Kita ini pariwisata budaya. Apa budaya pariwisata? Yen pariwisata budaya, pariwisata kita berbasis dengan budaya, budaya sebagai kekuatan inti. Tapi yen budaya pariwisata, budaya iraga ngalih dolar, engsap teken tataran tradisi adat dan generasi ke depan. Nah, niki nak keweh nih. Mungkin cuma yang itu. Keweh bahasa Inggris yang ngelah kurenan. Kayak di restoran lumayan gajinya hampir sekitar 14 juta bulan. 14 juta. Bahasa 14 bahasa uning, bahasa Inggris, bahasa Jepang, Mandarin, tali, tali rapiah, tali piing, tali putus. Lengkap tuh. Lengkap. Ngigel bisa. Oh, entertain bisa, nge-MC bisa. Ibi bosnya Kak Jagur. Kak Jagur yang bos uli Buleleng. Sudah apa? Di Dibio ada. Nelpon semangat. Ngapi aja nih? Di umah deh. Ayo ke restoran aja pada penting satu angku. Ih, cek dosan lagi ngomong aja cai. Oké, kéto ke restoran tiang. Ini deh Mas Radit. Ini kéné, Bu. Restoran raga né ramé san jadi pilu, Bu. Kéto. Nang apa masalahné? Ih, kurenan cai né tawang to, makejang bisa to. Masak bisa, dadi kok bisa, dadi presenter bisa, MC, dadi penari bisa. Makejang bisa. Men masalahné raga ngelah tukang masak, ngap. Ngelah tukang masak papat. Oh, kok adané to, to, Bu. Cuti dua. Begitu sakit besik, mungkin besik dén. Restoranné ramé. Kurenan ci kan bisa masak, bisa. Kurenan ciné kan dadi angkuk nah, gitu. Mara ngomong kéto kasangsot, Bu. Dadi ci ngangkuk cang gén kapak kéto. Sing, sing, kéto sing maksudné kurenan ciné kan dadi angkuk, da nak atepanga. Kurenan ciné kan dadi angkuk, cang gén dot. Nah, karena kan salah-salah memunyi bisa répot. Makanya gini gunané raga dadi nak Bali, pang nawang basa basi, pang nawang basa basi itu dan bisa mengkomunikasikan antara manusia dengan manusia, manusia dengan alam, dan manusia dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah, Bali mangkin mau ngancan kuntul giginé, kenapa? Karena iraga di Bali mapotong gigi. Padahal sesungguhnya iraga di Bali niki masangih, sangih calingé pang nyamangan, waluya kadi tatit kemar pang aéng. Makanya rangda, ada rangda potong gigi. Sing. Makanya tukang sangih caling rangda madan sangging. Dini gunané pang nyamangan, nak Bali ngancan tai magedot bungutné, ngancan puntul bibihné, ngancan sing pasti mantrané, kalahanga tekén nyama uling dauh tukad. Teka madagang 24 jam, nyama di Bali bangkrut. Militansi harus dibangun niki. Asal bebang mabelanja ditu, wah, cek sombongné pesu. Cash, Mas. Asal bo misané muka, mbok, anggo lu. Kanti ngabén sing mabayah anggané. Makanya kéweh tiang nyaman jange tompel niki, balian, mangku, calon sulinggih. Nyén kal ajak cang ngigel kayang né. Madiksa mungkin to. Oh, mungkin to milu jangan nyong madiksa. Madiksa gané kerong telu berangkatnya. Pang ada ajak. Nggih, nah, nggih. Ning lah nyamun di jalan kono, bel. Ada, Pak. Kuat san, Pak, magadang. Bangga saya, 60 umur Pak Ibu mikir. Lala, nada bang, nada bang, nada bang, bang, padu, padu, mang, aduh, dah kaya. Awer-aweran Melang-melang putu. Semut, semut, tapi kija lakon mulih. Demo polong. Saling ngatat, saling pentil, ketipat ané basin. Wah, majalan, majalan, majalan. Wah, pang kéto, pang kéto, pang kéto, pang kéto, pang kéto. Sayaga, sayaga, sayaga. Oké, Nang, oké, Nang, oké, Nang, oké, Nang. Lan dabdabang, dabdabang medah, dabdabang medah. Sadéro, Nang, sadéro, Nang, sadéro, Nang. jani Gusti Cai, Gusti Nanang. Oké, Nang, oké, Nang, oké, Nang. Belang, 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 belang. Iban beda. Ané dibuka mati calung. Ninu, ninu, nang, ninang, no. Ngenyong, ngenyong, anjing, ngunyah. Oké. Ninu, nang, ninu. Nah, Bang, Bung. Dia ci macem-macem. Wih, kunyuk. Né nguasa-nguasi jagat Ubud tuh ngelimpidan tawang ci. Bayang jani nu. Makanya kita hébat dipertahankan dari sebuah apa itu. Kunyuk artis nih tuh. Artis yang kan? Nih artis Hollywood. Iya. Peran raksasa di film Hollywood. Prajapati Daksa. Awak ci Vijay Kumar. Di belakang tuh. Tut Asmara. Apa bin munyang cindrong? Gondrong, gondrong. Ijo sound system. Oh. Ning. Wih, apik ki ci meteno, jeneng ci beslem jelek meteno. Bang, apa meteno? Kena damu lengis, nyanan cebleng-cebleng nasné. Tapi luar biasa, akhirnya ben man ngado raya dini di Désa Junjungan. Junjungan. Hébat. Hébat. Ini luwih penataan seni ini ada di Junjungan. Dekorasi hébat. Dekorasi hébat adalah alam menjadi satu kesatuan. Inilah dekorasi yang luar biasa. Beda aja rumah cerita Tabanan. Tiing ini nyangket. Alam tuh. Au. Kéngkén cara masang dekorasi ini gedé ini, ini pikir cang. Gedé cing lagi. Wéh, belum dé ditu deh, Yan. Oh, belum ditu mendé. Pulai. Hah? Pulai. Apa pulai? Pulai. Wah. Barangkali ibu-ibu dengan di Pak Topik Sapalas gitu dong. Ih, beli jo, beli. Beli ngambil dia mondok kalian beli mulai dong. Oh, nah, nah, mana? Isi oto. Nah, nah, mau ngencap malu prostat, jangan main kuman. Puasa murah. Nah, kalau gitu nih dingan nih. Kéné nah dini di Junjungan. Junjungan. Jegég-jegég. Do aja marang ngomong nih bajang. Nih, nih lingsir-lingsir jegég-jegég. Wih, anggota DPR tuh. Siap. Onyo mau kursian tuh. Lu melenga, ini lingsir-lingsir, bahan mau kursian, bajang-bajang, bahan di beten. Oke. Apa tuh begitu nang aja nang lingsir sih cara ciu. Reraman sih sing nguang sih. Ini mana di kursi reraman, jangan di rong telu beli sing ngomong cang. Eh, lu melenga udah reraman linggih di rong telu. Pasti repot. Lu melenga ini. Tuh ciri panak bakti kena ramo. Tadi bakti nih. Semengan mau bakti. Mau bakti beli aja bakti kan. Pelajaran boleh cara nu buat lingsir kena sekakuangan. Adi bisa kita bertahan apa karena? Apa? Karena ada kesenangan yang mereka bisa lakukan. Sing bang ngoyong, ngoyong tuh kayak demen nah ngoyong ngoyong. Kita udah ngaji anak lingsir. Adi demen nang ngoyong. Ih. Demen nih, tepuk ci melaib dah tepuk ci nih. Sing adi, oh, apa resepné nyidang bertahan sekian tahun kanti setelah rambut itu tetep kompak. Demené makada. Bapak Ganjar bagaimana? Awak ci Bapak Ganjar. Ampura, titiang Cokorda né cek. Kok Bapak Ganjar apa sih tak lolos nyalon kok jadi penabuh ya? Cokorda bau. Cokorda bau. Cokorda bau. Cokorda tidak, Cokorda Ganjar. Luung rambut itu. Makanya kéto dah awak mesti kéto nang ajang ini penglingsir. Oh. Ci déng ajang mémén ci ini kéto nang ajang nak istri-istri ini. Ujang mémé ajiang, nak mémé ibuang. Bapa ngora ajiang, mémé tu ibuang. Oh bener mémé di kelana nyilih. Karena buang mulu. Ibuang. Nu mémé cang mulu. Sing kéto ngajiang tu maksudnya sing orang aji, sing maksudnya ngajiang tu bisa raga menghargai, bisa raga bisa berbakti. Memang ni ci bisa. Eh, yén cang tu sekat cang nganten tu nawang ke tugas di madan panak. Apa tugas? Sudah mani putra rena rama. Apa tu? Anak. Bayar utang pada orang tua iki, Ci. Maksudnya? Yén cang nebur ramah, cang nebur cang ya kenyel ya orang cang oyong mé. Oyong mé suud nyambat mé. Nanang cang sekoneng kenyel orang cang oyong di kemulan. Cang tu sing ngomong anak mémé cing itu omongan. Kéngkén ngomong apa mati? Eh, lihat coba, wéh. Tapi kan nu lebih maju keluarga cang ketimbang keluarga ci. Dija maju né. Di bapan cang buat nyidang tembus surga Nirwana Resort, bapan ci buat yang kemo. Dia bapan cang udah ci kemo, bapan cang segar-segar. Lama gelem gini. Adi cang bapan cang gelem pidan. Makanya ditu. Kemudian bapan cang udah dia. Karena bapan cang lebih dulu nyidang mencapai. Nah, bang, bau. Lah perlu ci, usul mau ci, mau jangan karang bunga sih. Cang bo karena kemung. Mungkin. Ida Sang Suratma metaken men ngap mai timpalé béja dua nyak. Sing. Mau mati tai ngajang. Si pang ada nyidang ngaé bondres di swarga. Lah, itu kan dolar itu. Si patuh karakter itu. Hanya menggigi kok ada. Aduh. Nyén. Ngalin itu. Ada sing dén, nama generasi menggigi itu kan mulai. Yang cang udah. Sing pang ada itu menggigi. Mati udah di. Maunya aja. Nah, kalau gitu, ngaji yang di mana mau mé negak mé mau mé meli bubuh mé negak mé dek enuar aku. Kono mati bin dua dasa diban payu bin sikat diban. Nyén, kono. Kono nyén. Tuh bu kono mati kono mati. Mémé, mémé maunya, maunya. Kono bahasa di Gianyar di Batuyang apa kono mati. Mana apa bener nih? Okana mati. Adi oka adi mémé adi nih bocok. Mémé ini bocok berarti panaknya untung. Kenapa dia mesti kecuh aja kadang jahai? Si mani jang. Kalau ada macam-macam di kita udah ngaji yang tepuk mémé mé. Mémé, bahan mé DP 100 mé. Mau oyong mé, mau patut ke senggol-senggol, cang ni nyemak gaya. Sombong. Tadi sombong orang ji, kéto dah sayang, ci sing dah sayang ya lah mau. Ngemang rak mempé 100 tali. Itu tidak sayang lah mau, cang kéto aja lah manjai. Kanti kejunyuan ci kampanye cara caleg gagal bungut ci. Iki masih cuma belajar masih ngomong, caleg sayang. Sayang dong, sayang. Ci itu tidak ngemang pipis mémé nggih. Cang yang ngemang pipis mémé dan sing ngorta cara ci. Inggih. Busan mikir ngigel 1 juta bang cang sing juari ngorta. Ih, udah bang ci 1 juta ci mara ngemang 100 kejunjungan kampanye ci mai bang tawang kini dia betara. Itu caleg gagal tuh. Obat abit yang sudah diberikan tuh caleg gagal ada tuh. Cang sing juari ngorta melajah ci mai. Nah, cang dia beli. Pikir bediksa melajah lalu. Nah, cang dia beli. Lek adine jek ngemang cang 1 juta ngemang pis cang sing misi ngorin mémé, mémé pis 1 juta sing juari. Kéngkén cang ngejang tresnan bakti raman cang. Bener kéngkén sih cang. Nih abo nih kayak gitu. Apa nih? Pis kerenten sampi kayak gitu. Abo abo mé. Aduh liu kéné. Nah, mé, bok nih ngap 1 juta mé kayak gitu. Namone cang idang mah bagi-bagi rezeki mé. Gede baik aja cing ah. Iya, cang sing ngorta pel. Lek hatine pel. Mara seputra udah. Wah, lek cang mati kok mah. Ya kalau itu cang anggone perbandingan ci harus melaju. Nah, cang ide beli. Ini dia beli cang sing lah beli, udah ide ci beli cang. Nah, cang apa beli? Nah, ini abo mé gitu. Abo-abo bang panak ci gitu mé cang. Oh, nah dua salbo ya bang pasti ada. Mau panak ci mau udah main. Ini panak ci ngomong panak cang. Anu abo mé panak ci nusung main SPP ya gitu. Oh, ulian ya bang beasiswa. Sing masuk. Bolos terus gurune tahan cagurin no. Ah, abo-abo mé kéto. Abo kéné, nah, abo-abo kéto. Aduh, sengap, kéto ngetélang ia mata mémé. Mé ulian terharu dengan ngelah panak cara ci to. Kadi rasa nu mitis mémé pang siu koné ngidang wales tresnan ci ngap. Mé, rahayu. Resu kéné ci. Apa? Aduh, ya jadi nak dua memang resu kéné ci sukses ci ngap. Sing yang order né P100. Ngacang aja beli ngap. Artinya mang 100. Ngacang aja beli. Kok kéné demen mémé to. Demen ada sengap, rahayu pang ngancan lancar, pang ngancan lais. Demen kan tinggal. Telekontong mas pang ngancan lais. Nyane demen. Pang sing ada nawahin bin harga telekontong. Nah, jangan demen, jangan. Duh, bejek jalan-jalan raga jatlu, tepang raga jatlu, gitu. Anak jang mé simpen, kasimpen mémé nah. Nah, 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 mé. Rahayu pejalan. Demen mémé, anjing, mula suputra, cing. Jelek mémé cang kamar. Ah. Jok pesu ngaba tiuk, cing. Ulah alih siap. Sing cang jodoh. Ngap! Mémé lu! Gitu. Kéngkén, mé. Ini nyemak pipis mémé bedeng kalungé 3 juta gitu ya. Ngoyong malu. Nggih. Ci mang mémé ci pis 1 juta, tekan pis ijo. Sing galeng. Udah cuma, Cing. 3 juta. Mun mémé ci bang, Cing? 1 juta. Bin 2 juta. Cang, abo. Ini ngelebang kucit ya. Oke. Ini cing udah besuk. Sing dinga, Cang. Mémén cangé pipis né. Mémén cangé bisa ngeliak, bapak cangé bisa ngeliak. Kéné. Sing, ini masalah pipis to. Wéh, siapa né? Wéh, ulian pis ya. Oke. Biasa, Cing. Wéh, ada. Udah sih orang. Terus nyén, eh? Si pesu aing kenyat bungut. Sing nawang masalah, sing nawang iki. Lagén bodoh masalah. Pipis, cing, malah cing. Wéh. Ini jelek, eh. Ini kéngkén maksud dia. Wéh. Eh, ci apa gedé ci pesu barau? Ci nawang ngono lah, Neng. Wéh, ci masih seperti apa? Ini. Ini aku ada menyamuk, ada pang bisa selak-lak, sululung supaya tak. Apa? Selak-lak, selak-lak, sululung supaya tak. Ini yang bungut di ngomong. Engkén. Segala segilai. Apa, apa segala segilai? Segala segilai, selung-luung, semayantaka. Nah, tahu, Bom, ini undang kemudian lepas nawang masalah. Udah, ulian pis yo, eh. Kebiasaan. Pis apa ulian, Jang? Wih, siapa sih ya, yo? Ini, ini. Oh, kéngkén ya, Cidua nih. Iya, tuh jauh, iya, tuh. Iya, tuh, Ci, lu mah main pecinan. Eh, Ci, Ci, lu masih nawang. Kéngkén. Ini ada nyilih pis, ada sing nyilih pis. Ayo, ngomong pipis. Ini nasi ada, cang nyilih pis, itu. Ini nyilih pis. Kéngkén, Ci. Kéngkén, Ci, nasi ada nyilih pis, mudah cari doang, Ci. Aduh, kok gini, ah? Iya, duitnya dua nih. Nah, jauh dong. Ini jangan dua, Ci, dia. Kéngkén lah, dua, Ci. Eh, belajar mancing wayang-wayang umur ci, bener deh. Umur ci itu mesti tadi jam jano. Cang ini jadi ngoyong, kejap bengong, kejap tuh bisa kerauh aja lagi. Cang masih gitu, Bu. Ini. Umur ngancar wayang jadi jam jano bengong kejap gitu di mangku. Cang masih wayang-wayang umur. Nah, kau ini. Ngoyong bedik tuh. Ah, ini. Biar nama apa bedik? Itu. Engkén, macam-macam biasa ki banci. Biasa ki, engkén. Lo ngawak-ngawak ci ngomong aja, ini kecuk nih bungut ci. Hei, beden bungut ci kecuk ke dadong cai. Kan? Beden bungut ci kecuk ke dadong cai. Sesap cang di beda dong. Eh, cicak gue. Jujur dong, tuh, tuh. Eh, ada, ada, ada sing sesap, ya. Kamu orang ki? Bede-bede kan? Cium-cium nih, cium. Lengah, ci. Wajan, Pak. Pergaulan ci kelas dadong, ki. Dah ci ngomong gitu, weh. Dah ci ngomong gitu. Ini ya. Tapi ci gedé ya, ci dua. Nenek nang, nyen ngubuh ci. Ajang, ulian dadong. Dadong, tapi dah. Cang ugan cenik gitu ah masih. Masa? Eh, bapak, bapak nasi. Saja. Cang, bu bidang cik gitu akhir. Cang bidang dadong cang gitu, bu. Mémé cang kan megaé maburuh. Hah? Dadong bu ngempu cang ada sengap, ganteng, bagus. Nyap basah. Senep basah aja. Ganteng. Tidak ada bocor ganteng. Sing nawang cang. Engkén mending. Bagus, coba dan, ngajeng malunya. Nah, nah, nah. Kata cang cené. Ah, mam ya, papa apa nasi ada. Nanya juga ada. Dadong dan cuka kacang. Gitu, bocah. Ih, ada sih ngisi kacang, ngap. Nih, apa malu tahu cang gigin dadongnya, gue. Asem dadong. Aja, Ci, belajar pada di lemah. Nah, ada sih masalah nyilih pis nih. Iya, nyemak pis, coba Ci pikir, nih. Cang kodé ngemang pis mémé 100 kodé beli. Iya, 1 juta mang mémé pis. Apa nih luwung, Ci? 1 juta. Pis mémé 3 juta, cuma di model galang, eh? Jelema sing nawang unduk, jelema durhaka, Ci. Sing tawang cang nyén kadén ngelah nak beteng kaliné bakat. Kéné malu. Terus nembang ci ibi to. 500 to? Hah? To, apa masih? Milu cang nurakan. Lu. Hah, ci jelema jak dua mula sing lah pengrasa, ci. Pelajaran masih nyayang nak dua nah. Inggih. Busan mai meliang montor, meliang lengis montor ci 350 tepis to masih anggon cang. Berarti montor ci durhaka milu. Tapi, iya, lu nek manusia dulu durhaka, apa? Apa? Dulu durhaka. Durhaka. Yang durhaka to gigis. Mana keras? Dulu durhaka. Oh, sorry, nggak ada sing kena cang to. Berarti ci sing ada masalah pipis. Berarti ci gét nyemak pis mémén ci. Sing kéngkén jeg jemak pis mémén ci. Ini coba lengah. Masih orang ini jelek-jelek. Banyak jemak sing biyen cang bang banget. Ci sing ngerti aja ngorto ci. Men daripada masih oyongan. Sing kéto raga harus sayang ya Rahmo. Masa ci kéto? Ini cang buktiné ampura nggih ibu-ibu sareng sami. Oke. Ini bener iki. Cang pejak mémén cang jak kuren cang. Kéngkén biyen to. Aduh, pragat meyeng nggih kéné. Apa masalah? Gara-gara ngane mana naning canang. Jo bang ngai canang jani. Nggih. Bumi bu praktis ceper beli. Cang bu beli ceper ngap? Dia beli. Di pekan. Wah, mal. Men dia beli pang mudah. Di bingkil. Di bingkil. Di bingkil di Peliatan to. Oh. Bingkil Andi Jaya melayani tinggi dan ceper murah. Pesen ceper, ceper. Weh, dija ci beli? Di bingkil. Lé, to. Yo. Inggih. Di dagang ceper beli. Ya, sing mau ya lén gitu, sing mau cima. Di dagang ceper beli. Kunci bu beli. Ya, cang sedan murah. Eh, bu beli cang canang, kéné ceper né. Heeh. Jadi ngatur canang masalahné kéné. Oke. Pidan kan zaman Covid kurang cang kan sing ngelah gaé. Man. Tiap hari mengatur canang tujuanné luung. Man, man. Kena ya, zaman Covid kurang sih sing ngelah gaé. Sing ngelah gaé. Nduk. Kurang cang begitu Covid terjadi, akhirnya jadi pedagang elektronik. Oh, cara kulkas, radio, TV, radio, gitu. TV. Oh. Menjadi berkembang nih, kan? Umah cang dadi losmen. Wih, hebat. Sugih ternyata. Nih, mana nah hebat nih. Maksudnya? Mun dadi ngelah losmen, cuma gedé saja dong. Sing, sing misi apa? Losmen. Onyo ngadep. Koné dagang elektronik. Elektronik jumah. TV? TV jumah. Radio? Radio jumah. AC? AC jumah kayak kulkas ada apa? Bang, Ji. Menibi mau kena ngalih ya dingin, mau buka aku. Ih, kulkas hijau. Wadep. Hadi adep mara nyicil pang lima to. Kulkas rusak. Apa celepang nyem gitu ya. Menurut sing gelem ya kurang. Aja. Makanya gitu. Dan sing megaé, oh. Sing megaé, angkala tiap hari ngatur canang tujuannya pang Covid tinggal suwun. Man. Akhirnya tiap hari ngatur canang, ngatur nah, piye gitu dadi. To adané nitya karma puja. Sehari-hari. Mayatnya tiap hari dadi. Apa dadi? Nitya karma puja. Iya zaman pidan penglingsirnya sing. Nggih. Nak mayatnya udah kang wadi rain-rain nggih. Ah. Maksudnya? Dirain-rain niki kan kang wah atur canang. Oh, iya, jumah cing atur canang dirain. Dirain nih. Oh, iya, jumah cang atur canang di pinggir. Pun dirain nah bisa ulung canang. Gini, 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 gini. Men dirain nih ngatur canang. Saya maksudnya gini, itu pelek ya, Pak? Dirain. Ya, siji ya. Di pinggir. Jumah cang soleh. Iya. Dikenah nah. Maksudnya? Dikenah. Karena yang ngatur kan ayo sing. Ben soleh. Aja maksud cing ya. Rerain lu maksudnya sih, rerain nih. Rerain nah, kita ada nih metika karma puja. Man. Mayatnya itu sewaktu-waktu kan. Ah. Kenapa ada dirain nih ngatur canang? Kenapa? Satu, karena pang man jarak nih ngemulas lemengan. Man, man. Don nih pang man makepitan, makepitan. Pang man makepitan. Cara bin mani to, bin mani purnama ketemu kajang kliwon kan luwung. Luwung. Sekalian. Sekalian. Makanya gitu, pang man dan sing mudah, pang sing yatnya no, apa yatnya obat abit. Man, man. Bin yatnya terus gini, raga mau kamu indu berat, padahal raga nih kayak berat. Aja. Bin mesti kayak nih, pang alung ingat rain nang. Kayak gitu. Zaman bidan takon penglingsir pun nih, penabuh nih, bidan nu cenik, kayak apa mémé nih. Ah. Nih, adi ngatur canang nih, jelema lengah, Ci. Kajang kliwon jadi nu cik ini panus man cik yo. Kéto mémé ngomong. Ah. Kéto nih zaman bidan. Bidan nih. Oh, jani ngatur canang tiap hari dadi sing pelih. Masalahné kurang aja jadi bawa megaé. Engkén to. Sing kuman ngatur canang. Ah. Mémé sepuri ngatur canang. Nih, nih ngatur canang nah ménak gitu. Cakal megaé orang mesaut mémé cang. Nah, lo. Sing gitu. Oke. Iya orang nah kalau nengke. Maksudnya? Nah, jangan ada orang. Oh, weh. Kamu berpikir jani mau perang dunia ketiga. Kukuran cang amul yo melain ke kamar gablek ke pintu ngap. Wah, aduh, weh, kata pedih. Aduh, yang kuran cang bedé ke pintu dari korban. Cang 14 tahun mekurenan. Oh. Taén, sing kanti ngablakang pintu kuren. Oh, berarti kuran ci baik, dong. Sing emosi biasa. Mana di sing ngablakang pintu? Mun umah sing misi pintu apa gablekan? Korden ya. Cuman lah. Nah, jangan. Padahal juga cak itu masih. Kuran cang biasa dan berapa apa dan itu. Hah? Keras aja. Enggak, pedih tuh. Pedih, bosan kita mau ketemu, kalau pedih, masalah ke kamar, eh. Oh, gablek pintu, eh. Sing. Engkén carané pang nganyil? Lu mencelep ke kamar, eh. Kemudian? Yo langsung gablek, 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 ya. Hah? Engkén? Marah kamu lagi. Gablek, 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 gablek. Sing gablek-gablek ada. Apa dah? Gablek-gablek ada. Makanya gablek ke dalam hidung mémén cang ngambul masih saup canané wadah narik. Langsung majalan ke sanggah kéné majalan. Mémén ci to. Ini kadén ci. Kadén cang nyerimbit ci. Eh, lemah lengah. Mémén cang umur 75, misi asam urat. Oh, bukan saram surat. Apa? Saram surat. Asam urat. Sasam urat to. Eh, proses apa deh? Apa? Proses apa aja deh? Asam urat. Jadi ngatur canang jadi di pelinggih, ya. Yang ngatur canang jani jak pidan melén. Apa ya, nih? Yén pidan ngatur canang nganggo sauh. Oh. Yén jani nganggo ngatur canang nganggo mantra. Meléné sanget to. Iya, deh. Di jumah cing, ya? Di jumah cang ngatur canang nganggo lima. Mana lo? Berarti jang limana di canang, eh? Ada. Nak nganggo lima, sing ngaturang lima nganggo canang. Ngaturang canang nganggo lima kucing. Man bener, kan? Jemak canangé jang di pelinggih to. Nang orang nang ngejang, nah, eh. Nang ngejang. Kadang jang limana atur di canang. Pegat lima to. Lah, bah, mah, ci nyangké, jadi ci kena cangké. Mun nang ngatur rencana. Ngatur canang. Yén pidan ngatur canang nganggo sauh. Ya, jani? Jani nganggo mantra. Model. Lén. Om Namo Laba, coba cara guru paduka ya nama swaha. Kéto. Énggal nyaman ci mediksa. Ya, lucu kan, Ci. 5 tahun sih, pada yang itu jadi. Kéto, Dai. Dadi sing pelih, yén jaman pidan nganggo sauh. Oke. Kenapa nang jaman pidan ngatur canang nganggo sauh? Man, man. Karena aksara bo mamarga malu. Dija. Eh, apa lagi ngaji malu? Canang. Canang, so canang apa? Dupa. Dupa to, dupa to sané madan api, aksarané ang, betarané Brahma, tetep anji. Oh. Boleh kena udah anji. Ketisin. Ketis ji, yéh to, aksarané ong, betarané Wisnu. Oh. Boleh kena udah anji. Ayam. Ayam ji né beberangan angin putih to. Aksarané mang, betarané Iswara, ang ong mang mau jalan, anggal tinggal nunas kena, eh. Oh, batu cerep Pak Dé dajan umai. Engkén. Hampir kadang-kadang pang 16. Oh, terus ngatur canang? Sing sama canang ngatur canang. Mayadnya pang 16, pang 16. Kéngkén jalan mayadnya liu-liu saja sing ngatur canang. Merokok. Ada ngidang nih. Apa ngenyit rokok? Api. Betara Brahma ngadeg. Bener. Ya, ija bos lah hidup. Ke bibir. Betara Wisnu melinggih. Sedot. Apa pesu? Anu. Warnané putih. Ida Betara Iswara medal Brahma Wisnu Iswara telung tengah katih. Ya gaul cek bungut cik ya. Rokok nih. Lu nu luar cik dong. Engkén. Bacaan rumah cang teh semua ya. Adi sing. Ulian-ulian bos selesai. Sing. Adi gitu. Semua udah jalan. Adi demen sing ngorto masih. Cikal milu pindah kakak ke mau. Sing, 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 sing. Man ci saja nih rokok apa kan mayadnya. Jelema gelap. Man kéngkén. Makanya dong ada janang yén sauh mémén cang. Kéngkén. Apa ibu-ibu dini patuh. Kéngkén. Sauh gitu. Yén mémén cang sauh nak keras-keras. Kéngkén bener. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tanging ring tiang ratu pakulun paduka Betara. Tuh, paduka. Coba cang dadi Betara anjing, coba nih. Nah, coba. Ngapa Betara? Tuh, paduka Betara. Tanging ring tiang ratu pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Kéngkén dong. Ah, minggu aja mémén cik ke merajan cang kelas setruk Betara cang. Sekali gigi sang orang tuh nih loh. Nah, cang. Ayo, coba ada. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tanging ring tiang ratu pakulun paduka Betara. Tuh, paduka bisa kesiap. Betara cangé bongol. Iya, tau mau iya pas ngatur canang kurang ke mesulin kamar. Eh? Cang ini kurang sini. Ayo, coba deh, coba deh. Misi, misi pintu, misi, wah, si bersih. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tanging ring tiang ratu pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ledang pakulun paduka Betara ngicén kerayu. Iya pas di samping mémén cang, mau kipombong mémén cang. Seret. Bilang ayam. Ayam. Tuh, pakulun. Sing nu kéto sauné. Engkén. Berubah. Engkén. Bolon, boy. Cangké nuang. Aluh hidup nyi makuran mai. Kurit nyi alis iban pensil, dempol nyi bungut iban lipstik. Cang tua-tua, kénuang nyi. Cang lé begelem, lé cang nganeng usaha betua. Cang udah nyi ngatur canang énggal cekel bangau, cuk medal hidup dayang guru. Engkén. Rubuh mabak lawang di rong telu. Kriak. Nyengkeng hidup taruh ini. Bawa. Bawa san, Engkén hidup. Bawa sih. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ida Betara di gedong medal masih. Engkén. Langsung makecok uling di gedong. Wah, siap. Sorry ye. Betara di lebo. Baosé ke Natal. Oh, langsung baosang. Langsung baosang. Engkén? Bercanda, bercanda. Oh, iya, malu. Dija to Betara di lebuh? Di lawang-lawang to. Hei. Ada ané kan karang, kara, ang. Maksudnya? Kara to konsuan, ang to aksara né. Kali ada pelih ngejang umah dadi ya angkara. Oh. Berubah tataran to, makanya panas umah dadi né. Karang to telu bagiannya. Apa to? Ada umah déwa, umah manusa, umah buta. Disebut dengan sanggah, natah, lebuh. Sanggah genah Betara, natah genah manusa, lebuh genah buta. Kok tawang iki? Yang mana? Umah déwa disebut. Umah déwa. Sanggah. Oh, cuma cang sing. Apa? Jeroan orang. Ayo, jeroan. Maksudnya? Dija jeroané déwa kéto berarti. To cik déwa to. Cik déwa to, cik. Nah, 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 nah. Orang kan tidak mémén cinya ini. Nah, jadi orang kéto. Koné cik ngigel? Kenapa, Mbak? Kenapa bisa ngigel? Duh, misi nah. Mana budal, Mé? Wéh, pedalem. Kéné. Dalem. Kéné. Eh, pedalem nah. Dija cik kali penabuh? Oh, iya, iya. Oh, udah mau bunyi. Mana, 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 istirahat, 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 Pak, istirahat, Pak. Asam uratnya kumatnya nih, istirahat, Pak, istirahat. Serius, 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 serius. Istirahat, Pak, istirahat, Pak. Jadi istirahat sini. Kok mau bunyi? Sini, ngoyong malu, Pak, istirahat. Ketua menyaplir. Liwat jam nih, Bu. Nah, Nores jam 9 bener. Apa, Ju? Nah, lantur mending. Tapi kita sekengken, pang berangkat lah. Nah, nyuduh penabuh. Nah, kéngkén sebenarnya kena mana? Eh, kéné carané jani istirahat, manis semangat, ada kayu mas. Yung gol tuh gitu, gitu tuh. Bener pemimpin jelek-jelek, ya. Nah. Sorry, ya. Kéné timpalnya. Tapi noléng dadiné. Ngebak dadapang sokir. Ngecil dayang. Ngebak gede. Matur suksma. Kang. Suksma pisan, jero Pasek Sukadana. Kapten kesebelasan lapangan Muo. Mun kaptenné? Kaptenné, sebelah Tanjung Bal, kelas sepatuné. Mana beli sepatu, ukurnya tetap gedé, anak ke batis. Kenapa yang oke? Oh, iya, jenenge kan ke batis nyaluk sidang lengan. Itu masih gedé apa sih? Yang beli sepatu sih gedéan ke batis. Ci sebenarnya adi lamat ci mai. Wéh, cang luar biasa sebenarnya sampai. Ternyata mula riweh-riweh ini. Iya. Ya, wéh, uling. Jangan. Apa ya, Dana? Lu ijo, Ci. Butuh, butuh. Jalan I Nyoman Padang Tegal, jalan Anda ketemu jalan I Nyoman Padang Tegal. Adi Nyoman jalan Anoman dong. Jangan adi cina korek dong. Uling, uling jalan Pengosekan. Nyuh kuning. Nyuh gading. Sing nyuh kuning nang lo. Udah rasa dengan lapak. Udah salah satu wilayah Ubud pang doang kita. Maksudnya lewat kemana gimana? Aduh, oli di itu ngebut, set, ke jalan Suweto. Hah? Ngeng, ngeng. Di jemaatnya ternyata. Jemaatnya dia. Nih, wah, jemaatnya ngelih uli. Longsor. Wah, wah. Bayangkan. Kan, kan bejujuk engken cang liwat. Genggi kan aja ngomong nih, nyek, nyek, cang, cumbu, Ci. Weh, Ci, sing ngerti jago itu, Ci. Ini jago. Wih, wih, liak, eh. Ya, ganti ada liak, jago tuh, Ci, melain. Cek, melain. Wani ada bayu, Ci. Cang. Begini. Ketuan, weh. Weh, sombong, kayaknya. Oh, di jemaat tetonan? Wow. Cang masih maru mereren itu. Engken. Beli Friday ngorin. Friday-nya, lah? Beli Sukro. Lemo degat, Ci, Bu. Beli Friday. Beli Sukro kan beli Gimana, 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 gimana? Ini, ngap, ngap jam kuda mai gini, beli jalan. Jam kuda mai. Jam kuda ke Junjungan. Oh. Sekitar jam Jam 10 kan di pura kang ngigel malu jam di Canggu gitu. Dija lakon di kéné, oh, di jembatan. Ingetang ngebel ditu. Nah, yén jembatan tenget mula. Nah, jangan cang neked di jembatan, langsung cang nelpon, "Beli, cang bo dini di jembatan." Pasti nelpon dia. Udah ngebel. Tapi lu mesti ngerti cang ngomong. Ngebel lu mundur sih kan. Ngebel. Sing ngidang. Ini sing. Wah, megandeng tuh. Wéh, udah apa dia? Mundur Yamaha. Saya Yamaha aja, Bo. Apa? Untuk tiba bapak. Apa dong? Eme, eme, eme. Ini gedé, ini gedé, dong. Eme. Coba eme, eme. Eme, eme. Eme. Maluan ngelah aja bisa ngorak eme. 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 Ini ngelah montornya. Oh, nah iya ngelah montornya ci kenyang. Ini cuma Oh, ci bos yang apa? Gua baru nyemak, baru sekitar 4 bulan yang lalu. Apa memangnya? Pasio. Wih, Pasio. Kemarin enam gua mindu. Tadi bisa gua. Pasio dong. Pasio. Pasio. Ya, cepet, cepet, cepet hari itu. Luar biasa. Ya, luar, luar. Cepet hari itu. Oh, luar biasa. Bunga ci ulung amah liak bunga ci dia. Yang mula wanen do bunga cang amah, eh. Iya, amah. Sengap aja kembali, amah. Oke, sebentar. Kencang nih, panjang serang, jangan. Tenang, ya, sing bani. Jadi, bedagang. Nah, Bang Tawang, ci lu Sampai. Do, kita mejange, orang mejange, orang. Mejange, orang. Ibi buung jadi jin. Oh, ibi buung jadi. Adi ja banyol-banyol ja penglingsir. Nah, nah, ibi kan sing, jadi pesuang yang. Engkén janger model. Nah, nah, lu, udah kuat. Kecak, kecak, engkén. Oh, nah, ruwet besar besar. Mana pasti menit tensi kan? Nah, yang lah itu, weh, cang obesitas jadi. Obesitas apa? Berat badan ke mana-mana. Bukan. Obesitas. Ugane panakne nelpon. Iya. Butuh nelpon kene, wah, bapak aja tuh. Apa menek tensi? Orangnya tuan kakek, tuan lagi dua, kono mau menek tensi. Nah, bawa kecak. Kecak, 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 kecak. Ini caranya. Ini jang limo. Ijo. Ini. Ini maksudnya. Mencing orang dini jang limo. Banggiang cina jang limo, udah banggiang aja. Mun cengken maro. Dini jang limo, eh. Oh, gua dini jang. Banggiang ini. Nah, kita orang. Ini bangkiang. Ini bangkiang ini, Bo. Nih, Bo. Ini, Bo. Bo, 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 Bo. Sing dong ci milu pong-pongan. Bo, Bo, Bo. Dong milu. Dong milu. Dong. Sing. Sing. Canggen. Canggen. Cing cuy. Cing cuy. Belum cuy, belum cuy. Canggen orang pong. Pong, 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 biuk tar. Iya, dipungut. Oleh ci kan orang. Di biuk tar bareng. Oke. Bong, bong, bro, bong. Biuk tar bareng. Bareng, bareng. Sing tuh jeneng bareng. Biuk tar. Bong, bong, bro, bong, biuk tar. Dia jeneng bareng. Maksudnya gini, bong, bro, bong, biuk tar. Bong, bong, bro, bong, biuk tar. Bong, bong, bro, bong, biuk tar. Biuk tar, biuk tar, biuk tar, biuk tar. Dengar nang ngomongin kok. Dong, mik maaf. Nah, nah. Bong, bro, bong, biuk tar. Titik. Titik, oh, nah, nah, nah. Bung, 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 biuk tar. Titik. Bung, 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 biuk tar. Titik, kau jangan ada aja. Apa sangka pancing? Maksudnya, bung, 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 biuk tar. Atau kan? Bung, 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 biuk tar. Tahu kan? Limo itu. Kan dia. Ih, ternyata. Sip. Sip, sip, mana? Biuk tar. Biuk tar. Bung, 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 sak di. Sak di. Bung, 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 biuk, taro, taro, tar, biuk, taro, taro, tar. Sak di, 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 di. Sak di, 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 di. Sak di, di, du, di, du, du, di, du, di, di, du, di. Bung, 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 bung. Sing, sing, itu, sing. Cang. Dua dong, bung, bungut, cang. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, du, de, du, du, de, du. Sing, de, de, du, de, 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 beno. Ah. De, de, du, de, du. Dede peno, du, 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 peno. Sing. Dede du, de, du, du, de, du, de. De, du, de, du. Dede du, de, du, du, de, du, de. Du, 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 du. De, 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 ya. Dede du, de, du, du, de, du, de. Dede du, de, du, du, de, du, de, de, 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 du. Leh, kan terus si bunyi, kan terus. Nah. Dua. Iya. Satu, dua, tiga, empat. Wéh, wéh. Ada misi kita. Wéh, wéh. Wéh, wéh. Jit amat. Engkén. Aduh, kenapa jangan main, boy. Apa nih sih, jangan apa aja. Nanti tengah uyung. Nih, engkén mau teman-teman yang sing Sing salahné. Engkén. Ayo, Bu, nah, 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 nah. Bapak, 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 bapak. Oh, ini. Ini si Dori, si Dori nah. Dong, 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 dong. Ini si Dori. Hei, hei. Hei, hei. Si Dori. Aduh. Ada celuluk nunas itu penembak. Aduh, morong gitu. Ini iya. Ada. Dah. Lawan bani minum ngapa enggak nasinya? Iya, ada. Sehat. Jadi minum nih? Tadi. Ci, ci, mata nangam lagi jadi. Buh. Langsung ngamah saté nak iya meliang saté malah. Oh, oh. Brengsek. Wéh, ini jelema, lihat aku gini. Jelema, meliak ben jelema. Wéh, liak jelema, Ci. Ci, apa liak jelema, apa jelema liak, Ci? Ini sudah, nak, ngatur nang raya. Yé. Ah. Oh. Lu ki mau nang. Héi, nyén ci né? Nyén cang. Nyén cang, nyén cang dah kunci. Sombong celuluk né sombong. Isi masepatu makaos kaki. Sing makaos kaki kulit mula selem deh, Yan. Kulit mula selem ada dagang saté dini. Dagang saté, dagang lawar. Bruno. Kapuk. Kayangné bukan nganten, bukané dijodohkan ajak cewek madanné Lisa. Lisa dan cewek. Iya, Lisanya. Sing nawang Lisa. Lisanya. Lima aja sabun. Wéh, wéh, pang ngerti ini. Kelas ya. Ulian semprot di kelas malu jelema. Lah, saté ci mangantos sing idang ci meni bungut tambal dah. Ini, ini. Mama, kalau di gigau nih. Adi plaster bungut tuh, nih. Oke, ngomong, nih. Bang saru bungut. Aduh, liak sing memodal. Keles paku di bungut. Ci bungutné semprot ci ban yé dong. Gedé yo, apa. Ini, bawa apa dong besi? Nyak jok nah, nih. Kumi. Nyén sujatiné. Nyén sebenarnya nih. Nyén, nyén, nyén. Kata uli ja. Orang. Dén malu. Apa satu orang nih? Serius nih. Hah? Satuané Wirada Sungsang, Dungulan, Kuningan, Langkir, Medangsia. Dugu, dugu. Naru. Aku. Pindah nganten. Kalian janda sih, Neng. Béh, ngalih jah. Aduh, aduh janda jumah. Apa? Dadong cang dong semro dah. Bisa ngeliat. 92 umurné. Bisa ngeliat. Se. Bang Paco jangan ngomong bisa ngeliat. Wih, sombong. Ngomong mulu liak, Ngong. Tekan dah konnya. Uli dija né sebenarnya? Hah? Nyén ci? Ngong sisian sira Walunata. Yé. Uli dija Walunata? Hah? Uli dija? Uli jumah nih. Apa anu tinggal itu? Singgung. Bungut, bungut celuluk bekelés. Bén mungkin orang ci sakti ci jadi bungut ci kelés. Bén mana ci operasi rahang kau? Apa orang ci mati? Ngelah kabel celuluk kau ke mesin kelés. Rugi, rugi. Ya ci ngigal jadi bodong mah belum sing bener. Ci. Ci pokokné dadi korban. Boleh. Jadi jajaran génjang. Boleh to ci suud nyemak gaé celuluk. Pandung nyemak gaé. Orang aja dadi pandung. Kéngkén ci dadi pandung kéto awak ci gedé anu. Ci, ci, lebet, anu rangda, maluan ci, Pak. Biasa, biasa, ngorta, misi kéto ngisi bungut. Lebang coba, lebang, coba, keles. Lebang bunguté. Iya. Mula liak sing modal, cai. Héi. Dong né tapelané promoan ci orang ci adep ci to. Ané usak bang ci cang aja. Man. Ané usak adep, ané luung kuyungan. Jani payu dana 3,5 ci pesu. Aku ci menin tapel. Eh, omong ban ci jani. Sudah. Ci meningeh mara iya ternyata sisian. Walu datang dia. Yén né banci masliur mati pajak makejang ini. Jadi mayang cacak. Ini gini. Yén ci milih hidup lain ci. Yén ci milih mati oyong mati ini. Saja. Ci kepilih ci. Cang sing bisa mati yang utusan. Batis dan siap. Eh, Bang Kudo susut ci batis dan sing dah kedah. Sing nyoba karena tanahnya ingal mentik gitu. Sing nyak mentik ternyata. Hah? Jadi jam pilih ci. Lain. Lain itu. Wih, udah. Eh, bawa bungut keles mesti ngantang. Kéngkén, kéngkén aja mesti ngantang. Ci cocok aja, ah. Patuh bentuk bungut ci, men. Dén malu, dén malu, dén malu. Kéngkén. Ayo, Mak, Mak, keluar. Eh, mani viral, bocah. Eh, udah kering. Ayo. Sing buungan mati macacak nasi. Nah, ketawa. Sat. Sat, sat, dia. Eh, keles bungut, Bos. Langsung serang. Eh, dan nasi goblok, bungut dan simak goblok. Wah, keles, keles. Laksanakan, Ngap. Iya. Jelema celuluk sing buung. Iki jalan bangun. Duh, bangunan. Eh. Kedatanku, kedatanku. Coba di berpikir, dijo ada celuluk batis lagi. Makanya eh, yén mani mangang saté, saté nak dunung de batis. Nak batis nganggo adem, kaget kuangan adem, coba dunung. Jadi, Bleng? Oh. Ini nak. Engkén. Mulai. Kenapa sih ulun ngomong? Nah, ada Bang Wong kasih bocor. Joren, dia. Main lain ke sing ijah. Beda aja. Jadi gini caranya. Yén raga leha-leha bin beliu saja sisiané belep deh. Jadi jalur kéné tangkil nani Gusti Patih. Baik jalan. Saat sada. Lalu lalu kelas. Kau naik. Si kéngkén lihat nih, indah naik. Masih di tembus milah ci aja ci. Di cang uduk semat no, semat nih, batisnya tancap aja. Ada, ini nang ngedon nih, beda apa ke tengah. Dulu, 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 dulu. Maksudnya ini dibuang, nanti yang hari rangda. Ini bahaya ini karena isi semat ini. Ini jangan tusuk. Ngerti kamu? Jangan dibawa ke tengah. Jangan bawa ke dalam lagi, ke busa bawa. Tengah ini apa? Panggil, panggil. Gusti Patih. Bong, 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 deh, duduk deh. Oleh, oleh. Waduh. Nol mangsa nol. Titiang, titiang Ratu Gusti Patih. Yatna, yatna, paingané keris, apa mikiran sira, laki anu mati. Sampun, sampun sayaga wénten titiang. Nyanggra minakadi wénten sapamadal Gusti Patih. Sipun. Ya. Ari wau wus ngrangsek kunang raja busana. Ari sampun kawéntenan Palungguh Gusti Patih ngrangsek kawéntenan busana. Iya. Nggih. Pagelung pasira keklopingan. Gelung, gelung keklopingan. Apa titis muang geruduk? Madaging.